Taban me dest bi dabeşkirina gazê kirin manteqê çiyayê. Hesa ewilî wekû hesa Kurdistanê 50 milyon lîtir gaz hatibê. Ji wan 50 milyona 8 milyon hesa hesa Duhokê bê. Em manteqê çiyayê dest pê kirin ji Kanî Masê pê ve bên û û nahiya wekû em ji Zaxo me ji nahiya Batîfa dest pê kir û Derkarê û Rizgarê. Me nahiya Batîfa 4695 xêzan me gaz dan wa. Derkarê 3818 xêzan me gaz da wa. Nahiya Rizgarê 1654 me gazê dayê wa. Ev e wekû nahî me xilas bîne. Em çaverê ne seyda ev hesay diya gazê bît bo senterê ye. Wekû melumatê min daire naftê jî me axiftî rojane ji Bexda piştî sersalê zbûê du seyare tên an çar seyare tên. Fe vî mucibî ewa jî îtîmada we ser gazekî bêt ber destê we 2 milyon 3 milyon bêt heta bijên pilêta bo sentera tewzî bikin.